un 60 abbiamo un c'è aria però vabbè facciamo il possibile tiriamo giù la felpa no no non ti preoccupare viene il numero la capriola mi dico la felpa e l'estate adesso abbiamo un c'è buona giù fila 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 non c'è aria però non c'è l'aria eh però è vero che sta più ferma non c'è aria ma è vero che sta più ferma mola mola tutto mola tutto adesso ok ok qui è giù completo eh ottimo vabbè non c'è aria comunque dai ci veniamo il motore non c'è aria ci sono 4